Kardom, Karbi Anglong yo, don mala tum pini ke moron, sok chirim tang lo, puri kata ala jala chinim ke ok chenam dem puri. Non bazar dam bom don mala tum de. Non ke dam lok le. Oh, don mala dam ke nang ke, nang ke chevang chelo. Ok chenam dam et pen. Nang ke tu nang paklang po de don mala tum. Nang tum pini. Pilo popo sok puru thap ketang. Si ok chenam dam. Ok ilin chenam dam pongko sok. Bang thonget po si ilin ta chedot po na. Nang ke tu nang paklang po neli. Don hem chevang lok lo. Don hem chele dap po yo, dam bom lo non. Na te yon de don mala te ling paklang hem chele po na. Chor yang po don mala te nang ta ya. Lang chet thana. Dam lo don mala te. Lo lake, hen upen pongko si tun. An maga men en lo already. Mala ni. Upen si tun na yo. Upen si tun lo mala hai ke athu do mati don mala te na si. Hen upen si tun la si. Thu sap than po kan sa kethor pen si tun. Athu dhor mo kethor pen si tun don mala te. Sa kethor pen tun ya. Nungve abang ke ma sok kechirim tanglo, puru thap tanglo lasi. Ok, kos ok ilin jovan si kecho pulo. Lasi non ke upen si chotun. De don mala tum hen ili nang than ok nam dam pen. Laso pulo non ketun. Lo labang ke ok lo don mala tum. Puta chotha si labang ok mang lo. Oh, bo thana ni tun. Tun abang thana ni la. Thana pen kono na mo ke. La bo kong ke alu basi chotun don mala tum. Labang ke tun abang ke lo. Tun tang sini na paklang rong la. Men en pen na. Nungve abang ke sok puru thap tang basi bo chotha lo. Bo chotha lo lapen si ok ta chonam nam chom lo don mala tum labang ke tun tang lo. Tun mana paklang te la non men ta si na paklang rong la neli masi ketun masi video ta mari por de la kori por de tun tang.